boat race competition kedua rongoi omong competition choli tongmani प्राय 47 team और jagao participant khaika tini ke closing day tini final round final o 9ta team tongo or 9ta team ni bisingo first second third borono chung prize ronai titi ADC ni ungoi 1,70,000 tei 50,000 klai borono rojanai tini o program o chung phai chok phaijak tini honorable EM Rajesh Tripura tei bchini MLA khorok nei tongo Sanjay Manik Tripura tei nonditari ang depolma tini o pandawo tei bu tongo oroni Ganasrani SDM tongo tei bchini SF tongo nini fisheries ni kabangma official staff rok bu tongo omo sini bubagrani wan chongmong je o am chayo je arongoi chai tonai rono boat drawoi boroni livelihood development khainani tei bu tourism no oro promote khainani bagoi no chung omo hai boat race competition Khlaijakha jara sini fisherman tonai rok boroni nokhungo arongoi oroni anorongoi phalia hingke boroni nokhungo cholewani onek problem bahai nokhungo tongo hani bagoi no chung titi ADC ni ngoi borono 200 boat chung borono provide khaika o 200 chung rong bagmani bisingo no chung tabau borono competition khaika borono encourage khainani bagoi je oro jagao arongoi phaloi teibo tourist oro attract thung naifei boroni livelihood development thung bono naiwi no chung titi ADC tei Maharashtra ni guidance by tini fishery ni EM ni saktharmung bai omo tini kaisa naithothok tei kaham program tini swnamjakha chung saimano Dumbur omo hai jaga kaisa pavitra holy place honjago holy water honjago chung mahakumbhrao thangnani sinai hisabo chini oroni raima saimani je tui bai age ni chini okra chakra rok hingke jotono believe khaiyo oroni Dumbur ni tui bai jodi boni nogo kathar khainani bagoi ba kono rogi chugi rok kha hingke borok hamoi thango hinui borok believe khayo othocho chung omono kaham ke bisingo asuk busioi naijaya chini Dumbur omo hai kaisa jaga holy place oro jaga o chung teibo promote khainani nango chini lokorokno chung teibo toboi omoni tamo swnai history no chung silaina nango omono sironani bagoino chini maharaja onek jatiyo goino tini hai dino chung omo hai kaisa naithothok tei kaham program khaimekha bwskango chung teibo oro jaga tourism attractive khaibani bagoi tei lokorokni fisheries ni upor depend khainai ro o amsaini borono chung teibo support khainani bagoi chini chatyo mung tongnai।